Trissa Lubega. Ja tundub, et meil on kõik mänguks valmis. On ka Roman Kosuhovski valmis, on ka Siim Rinken valmis, kes annab vilet. Mööl Možnikov. Natukene passiine, nüüd Kuressaare kaitse on. Možnikov purjetab pikalt. Ja Karofeld ja ikkagi nurga löök. Paranenud õigeks ajaks täpselt, aga vaatame, kas ikka Euroopa liigas saab mängu ka. Praktika tammu pole, Frolov lööb. Ja ohtlikult keegi midagi. Riisa suunas jälle tuleb, aga turr ikkagi on nõus. Päris hea ja pall käib postis ja veel seal värava ees. Pall langeb. Siin jäitseb ühed senderuse veel kasti lasta. Mööl ja suurepärane tõrje posti kõrvalt toob Magnus Karofeld ära. Vägagi mängumeestega. Ja Mattias saab siis noor Võru väravaht. Ka lisaks seal on Luts. Senderdub ja nüüd Lubega paneb ära 50. minutil. Paide linna meeskond saab oma tahtmise. Lubega lööb koos palliga võrku sisse ja rammib kinni ka Märten Pajunurme ja Magnus Karofeldi, kes on suurepäraseid tõrjeid siin pakkunud esimese 50 minuti paus selles kohtumises, aga see ei ole ka midagi hullu, sest Seem on juba platsil tagasi. Miil nüüd mängib hästi turri vastu, läheb eemalt löögile ja oi, milline löök, Mairo Miilil pall tegi igasuguseid. Nüüd siis 2020 aasta teises pooles samuti. Tegelikult endiselt ju veel ei ole midagi vanamees, ei usu, et ta nüüd jääb keistis, aga Edgar Turr kukub ja tuleb penalti vist. Vist oli see olukord kastis sees, nii on. Märten Pajunurm võtab endale kollase kaardi, võtab Edgar Turri. Täna tegelikult väga korraliku mängu tõinud Kuressaare väravalt teisel pool. Ja lööb üle ja Siim Luts lööb üle penalti. Oi, 2-0 oli võimalik praegu tabloole. Saliste poheb sealt otsajone poolt, pall lahti Možnikov ja nüüd on kaks. Nüüd on kaks, kui penaltipunktilt Luts praegu ära ei löönud, siis Sergei Možnikov, värske isa, saadab siin beebile tervitusi ka ja 2-0 ja Paide linnameeskond nüüd ikkagi tõenäoliselt kindlustab endale tänased võidupunktid ära. Ja Kuressaare seisab nüüd päris 75. minutil. Ja kas sealt saab keegi ja saab ja Siim Luts täpselt 75 minuti täitudes. Selle palli ikkagi sisse läheb ja mis penaltipunktilt ei õnnestunud. Nüüd tehti kuhjaga tasa. 3-0 ja see mäng on kindlalt nüüd Paidel tehtud. Võidupunktid tabelis juba valmis, ootavad neid. Ootavad lõpuvilet. Ja tuletame veel kord meelde siis, et esimesel on tulnud läbi Barcelona akadeemias või noh, on olnud seal Barcelona akadeemias. Andre on Naanaga koos näiteks. Ja Anier nüüd ja ei löö ära. Ei saa oma esimest veel Henri Anier. Pelt, tõesti peldi osas on huvitav vaadata, kas lähebki. Noore mehega ja väga ja sööd peldilt ja Henri Anier 90. minutil saab oma esimese värava kätte. Premium liigas on aasnud Anier. Ja milline sööd Kristjan Peldilt. Just hakkasin spekuleerima, et kas tõesti pelt alustab ka Vilniuse Žalgirise vastu ja kui ta niimoodi paneb 90. minutil Anierile mammu jala peale, siis äkki tõesti. Rinken laseb selle asja ära teha. Pall kasti, Valmas lükkab edasi ja peale lükk ka ja Mait Toom püüab ja ei olnud see Valmas, vaid Silver Alex Kelder. Et seegi viga parandatud saaks. 4-0 võit Paide linnameeskonnale. Vaatamata teenitud.